Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Officer Kani. Aijja 21 tarík Epril 2026. Aijja din óilde mongolbar. Onorar muúntu foila cúrur mazé Amerikar torfóttun Iranor de asé tinnán zagar mazé de asé bum ókkol, jet plane ókkol lorai gorónor zoriya Iran ma hóti óiye de inor kessú hotá loiyaré. Tar ba Iranor torfóttun de asé Amerikar international jaházor uore hámla salaiye de, fanir mazé de asé jaház dhufai di félaiye de container loi, container loi, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Lebanonor mazé de asé Israelor torfóttun de asé beca beci hámla ókkol gorónor zoriya beca beci 30cán foijjonto de asé Lebanonor fara ókkolore de asé Israelor torfóttun de asé zolai di félaiye de, Lebanonor mazé hóti óiye hoó de inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Bangladecor de Bormar bordari elakattún din bodin Mog bagi ókkolor saman ókkol aner de, malamal ókkol aner de, héndilla manúic ókkolore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun dui zonore de asé greftar goijjé hoó de inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé ziyán niki Second Muni asé military councilor torfóttun hawai hámla gorónor zoriya beca beci de asé bagi party ókkolor mout óiye ar civilian ókkolor mout óiye hoó de inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé aijja dinor mazé de asé Amerikar torfóttun de asé Iranore tinnán foijjonto zagar mazé bodda bodda bum ókkol, main ókkol bana de héndilla zagar mazé Amerikar torfóttun de asé hawai hámla ókkol, jet plane de hámla ókkol gorónor zoriya beca beci Iranor mazé hóti óiye hén iyaré de asé Amerikar torfóttun hoó de dehá zar. Toi hás gorí Amerikar torfóttun ze bum gin ar de asé ze hámla gin goijjé de asé mizail loiyaré, beca beci Iranor mazé de asé manúic ókkolor mout óiye, fous ókkolor mout óiye. Toi hás gorí de asé din bodin de asé Amerikar torfóttun héndilla lorai bondo goríbo hoiyaré ek dhákottun aiyé, ar ek dhákottun de asé Iranore de asé hámla goríbolla buliyaré Amerikar torfóttun din bodin de asé kucíc gorér hoó de dehá zar. Toi hás gorí Iranor torfóttun de asé Amerikare de asé dat báñga juab diyé de dehá zar. Amerikar ziyán niki international jaház asé, international jaház hín loiyaré de asé, international jaház híyanor uore Iranor torfóttun beca beci hámla gorónor zoriya fanir mazé de asé saf gorí de asé dhufai di félaiye hén kiyaré Iranor torfóttun hoó de dehá zar. Zinor mazé niki 300or uore foijjonto Amerikar fous accíl, beca beci container ókkol accíl, malamal ókkol, saman ókkol loi zai de héndilla Amerikar mazé héndilla containeror uore Iranor torfóttun de asé boro boro mizail ókkol mari baade de asé Amerikar de asé jaházore fanir mazé de asé dhufai di félaiye hén hoó de dehá zar. Toi hás gorí de asé din bodin Amerikar de Israel miliyaré zin niki Iranore hámla ókkol, attack ókkol goré de asé, Iranor torfóttun de asé juab no diyaré boi no táke, din bodin de asé Amerikar de Israelore, te ar de asé zin niki Iranore hóti goríbolla, nuksan goríbolla kucíc goré de dec ókkol asé, hínore de asé Iranor torfóttun din bodin juab diyar mazé asé, aijja dinor mazé de asé ziyán niki international jaház asé Amerikar híyanore de asé mariyaré de asé saf gorí fanir mazé dhufai di félaiye hoó de dehá zar. Te hás gorí de asé Iranore mariyaré de asé honíkka bek uzan zai no fare. Irane zetún foijjonto juab di zai no fare, hétún foijjonto de asé Irane sári no de. Irane de asé Amerikaye maijjé de híyanor bodola loiyaré de asé jaházor uore zin niki Amerikar fous accíl hínore de asé nuksan gorí baade ar zin container ókkol, mal ókkol loi zai de container hínore de asé hótom gorí félaiye, Iranor torfóttun mari baade nessó nabud gorí félaiye hoó de dehá zar. Toi hás gorí aró Lebanonor mazé de asé zin niki 30cán foijjonto zagar mazé Israelor torfóttun hámla goijjé hoó de, beca beci 30cán farar manúic ókkol beca beci hóti óiye hoó de dehá zar. Hás gorí din bodin de asé Lebanonor uore Israelor torfóttun hámla ókkol din bodin gorár mazé asé. Te aró de asé zin Lebanonor mujahidin ókkol asé, tarár torfóttun de asé Israelor dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé boro boro bum ókkol, launch ókkol mariyaré Israelore de asé hótom goríbolla buliyaré Lebanonor torfóttun kucíc ókkol gorér. Hás gorí de asé zin niki Israel de Amerika miliyaré zin Iranore nuksan goríbolla de Lebanonor hóti goríbolla kucíc gorér de asé. Te Irane de asé tarare honódin hótom goittó no dibo, Irane tarare din bodin juab diyar mazé asé. Toi hotodin foijjonto lorai sole, hotodin foijjonto de asé aró solat táke, hoi no fare hén iyaré de asé kessú lekaleki ókkol gorér de dehá zar. Toi aró de asé Bangladec de Bormar bordari elakar mazé zin niki Bangladecor hékultun Mog bagi ókkololla buliyaré din bodin manúic ókkole saman ókkol, solfat ókkol, malamal ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorér de, héndilla manúic ókkolore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun dui zonore de asé greftar goijjé. Toi de asé manúic hozon asé, hontín loi zai de, hítara har maiddome loi zai de, hontaralla loi zai de, hín de asé sek gorí aró de asé kanun mutabek de asé tarare sáza diyaré Bangladecor sorkaror torfóttun zaibo hoó de dehá zar. Din bodin zin niki Bangladecor sorkaror torfóttun de asé Bormar hékule Mog bagi ókkololla saman ókkol no loi zaibolla mana gorér de, no maniyaré de asé zine manúic ókkole loi zaibolla buliyaré kucíc gorér de asé, tarare de asé bondo goríbolla buliyaré, tarare de asé cásti diyaré Bangladecor sorkaror torfóttun de asé bordarore de asé kothin gorí félaibo hoiyé de dehá zar. Toi aró de asé din bodin Bangladec de Bormar bordar elakar mazé zin Bangladecor hékule estániyo manúic ókkol bosobas goré de asé, tará beca beci atonkitor mazé asé, beca beci dhooror mazé, hófor mazé asé. Din bodin Mog bagi ókkolor bumor mazé manúic ókkolor fori fori aré théng ókkol, át ókkol siri zargoi, zan hárai ói zargoi. Hén hiyaré de asé estániyo manúic ókkolor torfóttun Bangladecor sorkarore de asé onurot ókkol gorér. Toi aró de asé Second Munir mazé military councilor torfóttun bagi party ókkolor theramor uore hámla gorónor zoriya dase beca beci bagi party ókkolor mout óiye, ar dase dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé military torfóttun jet plane ókkole zai zaire maranor zoriya dase zin public ókkol, civilian ókkolor gór asé, híinor mazé yó dase hóti óiye hoódde dahá zar, public ókkol moijjé híin ere, zin niki Mogor media ókkol asé, tarár torfóttun lekér. Toi zin bodin dase military torfóttun hawai hamla ókkol boro boro dase bom ókkol maranor zoriya military yó morer, bagi party ókkol yó morer, dini dhaottú marer de híinolla buliyóre. Toi ar mazor dormiyanor mazé zin niki civilian ókkol, am public ókkol asé, tarár beca beci nuksan, tarár beca beci hóti ór híin ere military biruddé dase Bormar bútottun Mog ókkole dase civilian ókkole awaz ókkol tuli de dahá zar. Toi hás gorí onora beggúne zano, Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumore Mog bagi ókkolor torfóttun dórmor uore forok gorí bade zai zulum ottesar hondilla gorédde híyan. Toi Allah pake kafer ókkol ar ducmon ókkolor zulumottún Rohingya koumore dase hefazotor sáñte rakók. Toi ar zin niki Israel edde Amerika asé, tarár mukabelattún Iranore dase sob somoi Allah pake zite rakók. Beggúne dase Allar hañsé dua goriba. Toi añár hoó óilde dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.